Jiova Jaire, ni sa Kalou ca ga. Tamai keimami, me yaco nomuni lewa. Tekivuna ka tinia, Alifa kei na Omeka. Aleluya. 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 Mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni vakaturagataki, mo ni rokovi, mo ni vakalagilagi duadua ga Turaga na mataka edaidai. Kalou yalodina, Kalou ko ni sega ni se veisau. Kalou na ivakatekivu kei na ivakataotioti. Na Alifa kei na Omeka. Na Kalou ko ni sa bula vakai kemuni ga. Vinaka, vinaka vakalevu Turaga na gauna vinaka. Vinaka vakalevu Turaga na draki vakalomalagi keimami lako curuma tiko edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni keimami vakadinadinataka ni ko ni sa tiko vakaidina kei keimami ena sokalou vinaka ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na katuba lomalagi e tadola ki vei keimami ena mataka nikua. Vinaka vakalevu ni ko ni sa vakaruguata na loma ni vale oqo ena nomuni tiniara vakalomalagi Turaga. Reki na yalo i keimami, keimami veitorovi kei kemuni. Vinaka, vinaka sara vakalevu Turaga na gauna vinaka oqo. Keimami sa cabora ki vei kemuni na soqoni vinaka oqo. Ni teguva ka vakalougatataka Turaga. Mo ni tiko ena kena itekivu, mo ni tiko e loma. Ni tinia vata tale ga kei keimami na mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni. Era yaco mai ena yalo e namaki kemuni Turaga. Ni vakarautaka na qele ni yalodra na mataka nikua. Me na teivaki kina na rarama kei na dina ni nomuni vosa. Vakaivaqataki tu kina na bula. Keimami kaukauwa ka qaqa tu kina ena ilakolako voli ena dela i vuravura oqo. Vinaka sara vakalevu Turaga. Keimami laveti kemuni, rokovi kemuni, ka dokai kemuni tiko ga kina ena mataka edaidai. Sa vakalesui tiko ga kina na lagilagi, rokovi, dokai, na cecere me nomuni ga. Keimami qai cuva ka masu, sega sara na yaca tani. E yacamuni ga ko Jisu na neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Da taura tiko na daidabedabe ena mataka nikua. Aleluya. Lululu mada ga vei koya e dabe toka e yasamu mawi, yasamu matau, dua e dabe toka e muri. Tukuna vua sa rui vinaka na Kalou. Aleluya. Dua mada na domo vakasausau vua na Kalou ena mataka nikua. Aleluya. Ni rairai vinaka, ni bulabula vinaka ena mataka edaidai. Au taura tiko na gauna vinaka oqo ena vuku ni veiliutaki. Kila ni ra tiko sara tiko mai Peritania ena mataka nikua na italatala qase kei na radini talatala qase. Ena vukudratou na italatala veitokani ena loma ni soqosoqo lotu. E vagolei tiko yani na veikidavaki raraba i vei keda ena mataka nikua. Da vakasausautaka mada na Kalou ena vuku ni nomuni bula. Rawa ni da mai veitomani tale tiko. Dua tale na mataka ni Siga Tabu. Dua tani mai na veisiga tabu sa oti. Ena mataka nikua ni sa kidavaki raraba tiko. E kemuni beka ni sa qai tiko vakadua ena mataka nikua, kua ni wiliki iko mo vakavulagi ena mataka edaidai. Da vakasausautaka mada na nodra bula. Era qai digitaka tiko. Vinaka vakalevu na nomuni digitaka tiko na nomuni vanua ni sokalou, na World Harvest Centre, ena mataka edaidai. Ra kidavaki tiko na wekada, so beka era noda italatala era sa mai tiko ena vuku ni vuli ena macawa mai qo. Da vakasausautaka mada na nodra bula. Talatala Selia, sa kidavaki tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu ena mataka nikua. Yaco sara mai na yatu Solomone ena mataka nikua. Kei kemuni na noda qase ni lotu, o ira na italatala era sa mai tiko rawa ena vuku ni vuli ena macawa mai qo, ni sa kidavaki tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Kidavaki tiko na lewe ni soqosoqo lotu mai na zone naba 1 ki na 47, da vakasausautaka mada na nodra bula na Kalou ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na kena cuqeni, tutaki tiko na cakacaka ni Kalou ena noda valenilotu vinaka oqo. Da kidavaki ira era vakarorogo tiko mai. Aleluya, na mataka edaidai, e. Vakasausautaka mada na nodra bula. Duidui na gauna, duidui na draki. So era yadra sara tiko na bogi levu, so e mataka lailai beka. Ni sa kidavaki tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka edaidai. Sa nuitaki mai na valenilotu liu ni Christian Mission Fellowship International e Viti, kei Rotuma, kei vuravura. Sa gole tiko yani na veikidavaki. Sa nuitaki ni na sega ni veisautaka na channel ni nomuni vakarorogo ena mataka nikua. Ni namaka tiko na veika ena vakayacora na Kalou ki na noda dui bula ena mataka edaidai. Ni da veikidavaki tu ga, eda na veitalaci tale tu ga ena mataka nikua. Dua tiko na tacida eda na talaca tiko ena mataka nikua mai na zone naba 2, o Joape Vatuwaliwali, ke tiko ena mataka edaidai, ni sa sureti tiko mo ni gole sobu mai, mai masulaki tiko na mataka nikua. Gole tiko vakacakacaka i Australia ena vuku ni tuvatuva vakamatanitu na NEC. Kena italanoa ga au taura rawa. Toso tiko mai o koya na gauna ga e sema donu mai kina ena loma ni lotu, tadola vaka vei koya na nona cakacaka oqo. Na vakasausautaka tiko na Kalou ena vuku ni nona bula. Kerei me dodo tiko mai na ligada ni da masulaki koya tiko na mataka edaidai. Da masu. Turaga, vinaka vakalevu na bula nei Brother Joape ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nona yalodina ena cavuikalawa ni vakabauta e a cavuikalawa mai kina. Ko ni sa dolava vei koya na katuba ni cakacaka. Vinaka sara vakalevu na nomuni sa kacivi koya tale yani ena ilakolako i Australia. Tolu na yabaki na lai veiqaravi yani kina na vakacakacaka. Ni lumuti koya, ni teguvi koya. Ni viribaiti koya na nomuni loloma. Ni taqomaki koya mai na cakacaka ni meca kei na veivakatotogani ni vu ni ca. Na vanua na lai cakacaka voli yani kina. Ni viribaiti koya tiko Turaga. Ni vakayagataki koya Turaga. Me dua o koya me iyaragi ni nomuni cakacaka ena vanua ko ni na kacivi koya kina. Vakalougatataka na nona bula. Vakalougatataka na nona matavuvale. Sa qai vakalesui tiko ga na lagilagi, rokovi, dokai. Cecere me nomuni ga, Jisu na isoro kei vakabula. Emeni. Sa kerei tiko ga ke rawa ni biu cake tiko na noda itukutuku ni veiqaravi ena loma ni macawa. Ni sa bula vinaka, na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti eda sa vakauqeti meda sema vata ena noda lolo vakaisoqosoqo lotu kei na noda masumasu vakamatavuvale ena 6 na kaloko ena yakavi. E sa tiko kece na noda itavi ena vuku ni kaci ni Kalou ena noda bula, vakabibi ena kena vakadewataki na kosipeli nei Karisito vei ira era sa yali tu. Sa kerei meda na tiko kece ena vuli ni veituberi kei na veiqaravi se Ministry Leadership Training ena 7 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti ena loma ni noda valenilotu. Ena vakadewataki tale tiko ga kina na itukutuku me baleta na noda online cell reporting system. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi na noda sotasota vaka-cell ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Ke dua nomuni vakatataro me baleta dua na cell fellowship, qai raici dua vei ira na italatala se qase ni veiliutaki ena veiwasewase. Na noda masumasu vata vakaisoqosoqo lotu ena vakayacori tiko ena World Harvest Centre Auditorium ena mataka ni siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena siga Vakarauwai mai oqo, na zones 31, 32, 33 kei na 34. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu na Siga Tabu. E gauna vinaka meda mai teivaka kina na noda gauna ena kena vakarautaki na noda vale ni sokalou. Na noda gauna ni lotu ena Siga Tabu na macawa mai oqo. Lotu vakavavalagi ena 8 na kaloko ena mataka, nodra lotu na wekada na Idia ena 8 tale ga na kaloko ena Harvest Plaza, na lotu vakaviti ena veimama ni 10, kei na lotu nodra na tabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Vuku ni veitavi eso da sa vakananumi tu kina, da masulaka tiko, na veivuke tu kina na Kalou ki vei keda. Vakarau tauri tu ga na noda isolisoli ena mataka nikua. Au via veivakauqeti sara vakalekaleka ki vei keda me rawa ni vukei keda tu ga ena vuku ni noda soli ka ena mataka edaidai. Emeni. Noda bula voli ena dela i vuravura oqo. Veika kece eda vakayacora e tiko tale ga na kena isau. Emeni, e? Se vinaka se ca. Ke o dredre vua e dua, o na namaka tiko me na dredre lesu mai vei iko. Ke o vakalewa tiko e dua, namaka tiko na dua tale ga ena vakalewai iko. Kaya tiko na vosa ni Kalou, na ka ga o teivaka, eda na tamusuka tale ga, e? Emeni. Da bula tale tu ga ena vuravura oqo, vuqa na veilawa e buli tu, e vauci keda ena vuku ni noda soli ka. Lavo musuki, na tax, E vuqa na veilawa oqo, e so e sega ni lesu tale mai vei keda e so na ka. Sa nona ivotavota ga na matanitu na ka e dodonu meda solia. Ia emeni. Ia na vosa ni Kalou, tukuna tiko ni dua na lawa. Kau rawa ni vakatoka na mataka nikua na lawa ni veisausaumi. Emeni, e? Na ka o solia, o na tamusuka. Na ka o teivaka, o na tamusuka. Emeni. Dua na lawa e tukuni tu kina na noda soli ikatini. Aleluya. A cava na vuna eda soli ikatini tu kina? Eda soli ikatini baleta ni oqo e ivakaro ni Kalou ka volai ena iVola Tabu. Keda sa vakabauta tiko na iVola Tabu, kena ibalebale na veika kece e vakaroti tu kina, se volai tu kina meda vakamuria, sa dodonu meda vakamuria. Ke sa tukuna tiko na vosa ni Kalou ena Malakai 10, dou kauta kece mai na sigana ki na lololo, me so kina na kakana ki na noqu vale, ka vakatovolei au mada kina, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa, se na dolava se segai na katuba ni veivakalougatataki, me na sautu dina sara. Kena ibalebale vei keda, sa dodonu meda soli ka tiko, meda teitei tiko, meda kauta mai na veika e dodonu meda solia ena vuku ni cakacaka ni Kalou. Baleta na cava? Koya ena qai veivakalougatataki, ena qai dolava. Dua ga vei rau ena dolava se sogota. Emeni, e? Vaka au a kaya tiko e liu, na ka ga eda teivaka, eda na tamusuka. Ni o sa teivaka ga na nomu itei ena cakacaka ni Kalou, ena dolava o koya na katuba ni veivakalougatataki. Ni da sa sega ga eda sogota, ena sogota tale tiko ga o koya. Ni da sega ni soli ikatini, eda butakoca tiko na Kalou. Kaya tale tiko ga na Malakai 3:8 ki na 9, dua li na tamata e butakoci koya na Kalou? Io, dou a butakoci au. Ia dou sa kaya, keitou a butakoci kemuni vakaivei? Dou sa butakoca na isigana kei na imadrali. Ena dua na veicudruvi dou na cudruvi kina, ni dou sa butako vei au. Ia ko i kemudou na matanitu taucoko. Emeni, e? Mataka edaidai au via vakananumi keda tiko. Ni da sa sega ga ni solia na veika vakarota vei keda na vosa ni Kalou meda solia, eda sa butakoca tiko na Kalou ena mataka edaidai, e? Ni da soli ka tiko ena cakacaka ni Kalou, eda ciqoma tale tiko ga na nona veivakalougatataki. Kaya tiko na Luke 6:38, mo dou dau soli, ka na soli vei kemudou. Na ivakarau vinaka, ka tabaki sobu, ka kureitaki vata, era na solia na tamata ki na lomaseremudou. Ia na ivakarau dou vakarautaka, ena vakarautaki tale vei kemudou. Matata vei keda na itukutuku e vakadewataki tiko na mataka nikua. Na ivakarau ga eda vakarautaka, ni da sa soli ga, ena vakarautaki tale vei keda. Taura cake tiko na noda isolisoli ena mataka edaidai. Vosa ni yalayala ni Kalou vei ira na Isireli, ni ra na vakalougatataki, e rawa ni noda tale ga ena mataka edaidai. Meda vakalougatataki kina ena vuku ni noda soli ka. Aleluya, ena mataka nikua, e? Ena gauna e sauma lesu kina na nodra, dau sauma lesu na Kalou na nodra teitei se na nodra soli ka na tamata vakabauta. Sauma vei ira na Isireli ena gauna ya, e rawa tale ga ni sauma vei keda ena gauna nikua, kei ira na noda kawa ena veigauna sa bera mai. Da taura sara tiko na noda isolisoli vinaka ena mataka edaidai. Da cuva sobu tiko na masu, sa kerei iratou tiko na dautari soli me ra lako cake tiko mai ena mataka edaidai. Da sa cuva ena masu. Tamai keimami vakalomalagi,